So fado bhí seanar críanna ann agus bhí sé ag fáil a bháis. Bhí sé siúntaach an leba agus é fan agus tuirseach agus lag agus bhí sé tí an céad coscéim a chur chlín na fíorna bhí sé beagnach mar. Agus an sin go pobal a tháinig bolla chuige. Suas an staire a tháinig bolla chuige agus an bolla seo bhí sé nós scata angel ag cuimilta páilta a ró, bhí sé có blasta có áling an bolla seo agus de hiig sé. Agus de tháinig deora múra grí chuige a bhuaile agus de tháinig mangmór gáire ar a aig ar de hiig sé. Bhí a bhancéad níos stair sa cisne agus bhí sé olabhú cáca milis. Cáca seachláide. An cáca ansa leis I gcónaí agus a hiig sé tá sé fós an rán. Tá mé ar tí bás áil agus tá sé fós tá sé seo ar bhá. Tá sé géirí go mé mé sonna agus mé ag sús ar nef. Agus an sin de hosnig sé smuoineh méolar an Sochraid a bheith aige. Hosnig sé smuoineh méolar an sagart, cad a deirthaigh an sagart méolar an deirthaigh sé roimh ar bar a fan. Cad a dheirthaigh na daoine a bheith an méolar an mé gláhanna ar an redig. Bhí sé smuoineh méolar an Sochraid, bhí sé sonnasásta. Agus an sin the haring sé chuige gacha cíos a fuineh aige, gacha cíos a neart, agus de hiig sé so sa leba, agus de cas sé de cos amach as an leba, agus de hóg sé gach coscéim sios an stair bhí sé mar choga aige, cé có dacras a bhí sé, agus an sin de tháinig sé steapadaí an ciste. Agus de tháinig sé a bhancéile hawl ag an sár agus hí a cócruach agus tuáda tí, agus de tháinig sé ar chlé bhí an bord le amach, agus bhí ceaparí, agus crispy, agus bhí seán, agus bhí seogus gafa, a cad a bhí lár bhí, an cáca mór milis, an cáca seachláide, agus leis na cosa ag cri, just lig sé os na faoise mas, agus na hiig sé sios. Agus an sin de hín sé amach a láh, chuig an cáca seachláide. Agus an sin, Fanny amach an tíiste sin. Tá sé sin den Sochraid.